i ni fyddio. Diolch yn ti o Dduw am y fraint unwaith eto gael dod ger dy fron. Ni'n cyflwyno'n hamser i ddofel di. Tywallt ysbryd arno. Ni'n gofyn hyn o'r trwy enw ac eiddiant yn Harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Fydd ein hoedfa nesaf pan awn syl am hanner adi 3. Fydd ein cwrdd gweddi misol yn cael ei gynnal yr drydydd nos Iau o'r mis, felly gorffennaf y 19fed fydd yr un nesaf. Wrth i ni gymryd y casgliad gen i aros ar ein histedd i ganu emyn rhif 293. Daeth ffrydiau melys iawn yn llawn fel llu o ffrwyth yr arfaeth fawr y nawr i ni. 293. Fydd darlleniad o'r benod gyntaf o Iago, sydd ychydig syth cyn Pedr ac Ioan. Iago, benod gyntaf ac yn dechrau darllen yn adnod 13. Na ddyweded neb pan demter ef gan ddiw temter, canys diw nis gellir ei demtio a drygau ac nid yw efe yn temtio neb. Canys yna y temter pob un pan ei tyner ef ac y llithier gan ei chwant ei hun. Yna, chwant wedi ymddwyn a esgor ar pechod hefyd pan o'r ffener a esgor ar farwolaeth. Fy mrodyr annwyl na chyfeiliornwch,
pob rhoddiad dionis a phob rhodd berffaith oddi uchod ymai. Yn disgyn oddi wrth Tad y Goleuni, gyda'r hwn nid oes gyfnewidiad na chysgod troedigedd. O'i wir y wyllus yr enillodd efen yn ni trwy air y gwirionedd, fel y byddem rhyw flaenffrwyth o'i greaduriaid ef. O achos hyn, fy mrodyr annwyl, bydded pob dyn esgyd i wrando, diog i lefaru, diog i ddigofaint, cynnes digofaint gŵr nid yw'n cyflawni cyfiawnder Duw. Oherwydd paham rhoddwch heibio bob idreddi a helaethrwydd malais a thrwy addfwynder derbyniwch yr impiedig air, yr hwn a ddichon gadw eich eneidiau. A byddwch neithurwyr y gair ac nid gwrandawyr yn unig, gan eich twyllo'ch hunan, o blegid os yw neb yn wrandawr y gair ac heb fod yn wneithurwr, y mae hwn yn debyg i ŵr yn edrych i wynepryd naturiol mewn drych. Cynnes i fe a hedrychodd ei hun ac aeth ymaith ac yn y man e fe anghofiodd pa fath ydoedd. Eithir yr hwn a edrych ar berffaith gyfraith ryddid ac y barha yn ddi hwn heb fod yn wrandawr anghofus ond gwneithurwr y weithred e fe a fi dedwydd yn ei weithred. Os yw neb yn eich misg yn cymryd arno fod yn gryfyddol, heb atal ei dafod, ond twyllo'i galon ei hun, ofer yw crefydd hwn. Crefydd bir a dihalogedig bron Duw a'r tad yw hyn, ymweled ar amddifaid a'r gwragedd gweddwon yn ei hadfyd, a'i gadw ei hun yn ddifrycheilid oddi wrth y byd. Bydde bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron yn dod trwy enw a trwy heiddiannau dy fab yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. I ni yn diolch am bob un cyfle i ddod i ti i alw ar denw ac i addoli i ddyrchafu denw gorywch pob enw arall ac yn gweddio Dduw bydde di yn unerthu i wneud hyn. I ni yn cyffesu tro ar ôl tro ein gwendid a'n methiant hyd yn oed i ddod i ti ac i ddyrchafu enw o Dduw yr brwdfrydedd a'r awydd mor aml yn bell o'r hyn y dylse fe fod o Dduw ein meddyliau yn crwydro mor sydyn y corff yn wan o Dduw i ni'n gofyn i ti fadde ni ni nad ydyn ni yn dod yn y ffordd sydd yn dwy'n clod i ddenw di madde ein anghrediniaeth o Dduw yn dod efallai o sil i sil heb y disgwyliadau hynny, y byddi di yn bendithio. O Dduw, rwy ti wedi dweud wrthon ni yn dy air di, a byddi di yma ble mae yna ddau neu dri wedi ymgynnull. Felly o Dduw, i ni yn dod yn hyderus yn hynny o beth, ac eto, i ni'n gorfod cyffesu mor hwydd, mor gyflym, y mae anghrediniaeth yn dod i mewn. Ac i ni yn gofyn i ti fadde ni am hyn, ac i rhoi dy ffydd hynny yn ein cylonau, wrth i ni alw arna ti nawr ac wrth i ni geisio dy wyneb, y byddwn ni yn cael blas, y byddwn ni yn cael profi dy bresenoldeb yma gyda ni. Ac yna o Dduw i cael gweld effaith dy bresenoldeb yn trawsnewid ein bywydau ni a bywydau eraill. I ni'n gweddio Dduw yn y ddinas dywyll hon, yn y wlad dywyll hon, byddwn ni'n cael gweld dy bresenoldeb di yn peri y bydd newid yn dod. Ac yn gyrru y tywyllwch yma i ffwrdd, yn gyrru yr anghrediniaeth yma, yn gyrru yr atgasedd yma tuag at y gwirionedd o Dduw i ni'n ei weld lle bynnag yr edrychwn i ni'n gweld yr atgasedd pur yma tuag at dy air di, tuag at dy ddi, tuag at y bethau di ac yn gweddio Dduw y byddi di yn trigarhau y byddi di'n trigarhau wrth dy blant o Dduw yr rhai sydd yn proffesu ein bod yn eiddo i ti. O Dduw, maddau ni nad ydyn ni'n wylo mwy, maddau ni nad ydyn ni'n galw ar dy enw di yn fwy tair. O Dduw, i ni yn gweddio bydde di yn dod ac yn gweithio yn rymus unwaith eto. Gweithio yn ein plith ni yma, gweithio yn ein dinas ni yma o Dduw. I ni'n gofyn ti fadde ein dinas ni am y fath bechod, am y fath anghrediniaeth, am y fath ddifaterwch. Ac o Dduw, wrth i sil arall fy'n heibio o'r mwyafrif llethol o'r dinas yma, a'r wlad gyfan, heb ystyried unrhyw beth am dy bethau di. Ac i ni yn gofyn o Dduw y bydd yr ysbryd ar waith yn argyhoeddi, yn agor llygaid y deillio ni weld ei hangen am Grist. Tyrd o Dduw, rho y disgwyliadau ni'n cael o'n ni, rho ffydd ni gredu, gellu di rhoi dy gair o'r chymyn ac y bydd yna newid mawr ar fyd.
Teir gad i ni brofi dy bresenoldeb. Teir ato ni o Dduw yn ystod yr oedfa, byddwn ni'n gallu dweud y fod wedi bod yma gyda ni. Ac bydd enw'r arglwydd Iesu Grist wedi cael ei ddyrchafu. Diogela ni o Dduw, i ni'n gofyn i ti cadw'r un drwg i ffwrdd, ac yn gweddio o Dduw y cawn weld cyfnod, lle rwy ti yn bendithio ac yn llwyddo pob ymdrech o Dduw. Teir felly, bendithio ni nawr, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw a ceiddiant, ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Ein tad hwn. Dewch ni ganu Emynau 47, llais hyfryd rhad ras sy'n gweiddi dihangfa yng nghlwyfau mab Duw bechadur mai noddfa. Emynau 47 gen i sefyll i'w chanu.
Bydd aw'n testyn o Iago benod gyntaf ac adnod 17. Iago penod 1 adnod 17. Pob rhoddiad Dionys a phob rhodd berffaith oddi uchod ymai yn disgyn oddi wrth y Tad y Goleuni gyda'r hwn nid oes gyfnewidiad na chysgod troedigedd. Nawr, fel cyd-destun i'r adnod, mae ni'n darllen yn yr adnodau blaenorol am yr hyn yw achos sut y mae dyn fel ag y mae. Canlyniad i'r adeg pan temtiwyd adda ac Efa ar ddechrau'r byd ac y syrthio'r ddau, ildiodd y ddau i'r temtasiwn. Mae'n rhyfedd ond diwe. Mor bwysig efallai bydde egluro hynny fwy, ddim llawer amser i wneud nawr, ond yn gallu cyffwrdd arno pan ni'n meddwl am ein gwlad ni bellach. Efallai wedi anghofio bydde'r mwyafrif llethol yn gallu dweud doedden nhw ddim yn gwybod unrhyw beth am adda ac Efa. Falle'n gwybod bod adda yn ôl y sôn oedd y dyn cyntaf, Efa o'r rai cyntaf. Falle'n gwybod gymaint o hynny. Ddim yn gwybod dim ei bod nhw wedi pechu, ac ddim yn gwybod dim o ganlyniad hynny fel ein cynrychiolydd ni, bod pechod wedi dod i'r byd ac wedi effeithio'r byd. Bydde dim syniad, petai modd holi yr holl wlad am y ffaith syml hynny, byddwn ni'n tybio bod y mwyafrif llethol. Fel petai chi yn meddwl yn yr hen ddyddiau, y cynhadon yn gadael ein gwlad fach ni ac yn mynd ar hyd a lled gwledydd y byd i mannau lle na chlywyd yr efengil o'r blaen ac yn cyflwyno'r efengil i bobl oedd erioed wedi clywed y ffeithiau hynny o'r blaen. Ond i ni, yn siwr o fod, mewn sefyllfa gwaith na'r rheini. Does dim syniad gan bobl ein gwlad ni bellach am y cwymp. Ddim yn gwybod beth sydd wedi digwydd. Beth yw'r rheswm y mae'r byd fel ag y mae e? Ddim yn hyd yn oed yn meddwl bod na ddirywiad, bod nhw'n gweld y llanast sydd yn y byd, ac tybio ni ddim hyd yn oed wedi gofyn y cwestiwn, pam nad yw pethau wedi gwella? Pam nad yw pethau yn haws? Pam nad yw gwledydd yn gallu bod yn gyfeillgar i'w gilydd? Ddim erioed wedi gofyn a meddwl am y peth, bod y byd fel betai yn mynd yn dywyllach ac yn dywyllach, yn mynd yn galetach ac yn galetach, ac yn llawn cysineb. Ac eto mae'r Beibl yn dweud wrthyn ni, yn ddigon clir, mae'r Beibl yn ddisgrifiad perffaith o hanes y byd. Does dim un rhan o'r Beibl sydd erioed wedi bod yn anghywir am unrhyw gyfnod o'r byd. Mae'n rhoi rheswm i ni. Mae'n dweud wrthyn ni beth mae'r byd yn mynd i fod fel, ac mae'n iawn drwy'r amser. Mae wedi dweud wrthyn ni beth fydde'r byd fel heddi. Mae'n iawn. Mae'r disgrifiad wedi cael ei rhoi i ni cannoedd ar gannoedd, miloedd o flynyddoedd yn ôl, yng Nghaerdyw y bydde'r byd fel ag y mae e heddi. Ac o ganlyniad i adda ac Efa. Hynny yw safle bod Duw, bydde mwyafrif ddim yn gwybod hwn, bod Duw wedi creu y byd yn berffaith. Ond oherwydd hyn, y dath cwymp, fe newidodd popeth, oherwydd pechod adda ac Efa, fe ddath pechod i'r byd ac mae'r cyflwr trienus i ni ynddi i'w weld. Wedi effeithio'r holl ddynoliaeth, yr holl fyd, ers hynny gwelwyd canlyniadau pechod drwy gydol bob cam o'n hanes ni. Mae'n eglurhad perffaith o'r hyn i'w dyn heddi, yr hyn yw'r byd heddi, i ni'n gweld canlyniad y cwymp, yn y modd y mae'r pechod wedi llygru pob rhan o'r byd. Pob rhan o fyd natur i ni'n gweld dydyn ni. Effeithio'r byd natur, wedi effeithio creaduriaid yn gorfod lladd ei gilydd, ac yn gorfod bod yn greulon, fwyaf creulon. Mae'r pechod wedi effeithio y byd trwy ddod â marwolaeth ac afiechydon mewn i'r byd. Byddwn ni ddim yn sâl, ond i bai am yr hyn a wnaeth adda. Mi fydde pechod ddim wedi achosi'r fath beth, bydde dim pechod, bydde dim salwch, bydde dim afiechydon, bydde dim marwolaeth, bydde dim problemau gyda'r byd creaduriad, bydde dim llosg fynyddoedd ac yn gallu lladd bobl o ran hynny. Bydde dim deargrynfeydd fydde yn gallu achosi dinistyr ar draws y byd. Ond i ni hefyd yn sylwi
o ganlyniad I bechod. Mae e wedi dod ar balchder yma, ar hunanoldeb, ond hefyd mae e wedi effeithio rhesymeg dyn. Falle mae hwnna'n un o'r pethau sy'n mor drist. I ni'n gweld dyn, dyw e ddim yn gallu rhesymu. Mae e mewn gymaint o dywyllwch. Mae'r farwolaeth ysbrydol a thragwyddol yn sicr yn ganlyniad I bechod, ond I ni'n gweld yr elfen yma. Nad yw dyn yn gallu gweld na deall dim sydd yn bwysig. Mae'n deall digon o bethau ynglyn â falle economi, mae'n deall digon o bethau am dechnoleg, mae'n gallu gweithio pethau mas am feddyginiaeth, mae'n gallu gweithio pethau yna mas, ond dyw e ddim yn gwybod sut I ddelio gyda tymer. Dyw e ddim yn gwybod sut I ddelio gyda cenfigen. Dyw e ddim yn gwybod sut I ddelio gyda chasineb. Dyw e ddim yn gwybod sut I ddelio gyda chwant. Dyw e ddim yn gwybod sut I ddelio gyda unrhyw beth. Dyw e ddim yn gwybod sut I ddelio gyda ofn farwolaeth. Dyw e ddim yn gwybod sut I baratoi ar gyfer tragwyddoldeb. Does dim clem gan ddyn. Dyw e ddim hyd yn oed dod yn agos I ddatrys y broblem. Mae e yn y fath dywyllwch. Mae feddwl wedi dywyllu. Mae'r gallu resymu wedi mynd yn llwyr. Dyw e ddim yn gallu adnabod Duw. Dyw e ddim yn I ddeall e. Dyw e ddim yn deall ei hun. Dyw e ddim yn deall ei gyflwr ei hun. Dyw e ddim yn deall sut mae'n gallu mynd i'r gwely yn y nos yn teimlo'n weddol hapus a deffro yn y bore yn flin. Dyw e ddim yn deall hynny. Dyw e ddim yn deall. Maen nhw'n dweud yn diwedd, chi wedi deffro ar ochr anghywir o'r gwely. Wel, beth yn y byd mae hwnna'n golygu? Dwi ddim yn deffro ar yr ochr anghywir o'r gwely, ond dwi'n gallu deffro'n flin. Dydy dyn ddim yn gwybod sut I rwystro hynny. Dim syniad gan ddyn sut I stopio'r fath beth. Bod yn gallu cerdded lawr y grisiau, os grisiau da chi. Neu cerdded mewn i'r gegin. A mae yna rhywbeth yn ei galon e sydd yn flin ac yn ddig. Does dim syniad o fe sut I ddatrys hyn. A chanlyniadau hynny wrth gwrs. Achos mae hwnna'n golygu chi'n mynd i'r car, os chi'n mynd i'r car i'r gwaith, ac chi'n gyrru yn flin. A chi'n cyrraedd y swyddfa neu ble bynnag i'ch gwaith. Ac mae yna rhyw ddadl ar fi'n cychwyn achos y ffordd I chi'n teimlo. Ac mae yna rhyw gweryl sydd yn arwain mlaen at beth eraill. Ac yna mae dyn methu deall pam fod un gwlad yn rhyfel yn ebyn gwlad arall. A ddim yn gallu deall y peth. Ac i ni weld e bob dydd hyd yn oed o'n gwely'n hunan lawr I cael brecwas yn y bore. I ni'n gallu gweld hyn. Effaith be mae'r Beibl yn disgrifio'r cwimp. Adda'n pechu, ac o ganlyniad I bechod adda, I ni'n gweld yr agwedd yma. Ac nid yw dyn yn gallu gweithio fy mas. Mae dyn oherwydd y cwimp, fe wel yr hyn sydd yn dda yn aml fel rhywbeth drwg, a'r hyn sydd yn ddrwg fel rhywbeth sydd i'w ddathlu. Ond ydw ni'n gweld hwnna drwy'r amser. Y byd yn dathlu pob math o bechodau, pob math o anfoesoldeb, ac yn ei alw yn beth da, ac yna rhai sydd yn sefyll dros pirdeb a glendid a sancteiddrwydd yn cael ei cyhuddo o fod yn gul ac yn greulon ac yn gas. Mae'r rheswm wedi mynd yn llwyr yn dweud. Ond I ni'n deall hynny, ni'n gwybod hynny. Mae fel petai'r eglwys heb sylweddoli hyd yn oed ei hunan yr athrawedd I ni'n honni credu. I ni'n gweld hyn o'n blaenau ni trwy'r amser. A mae fel petai, ni'n cael sioc. A meddwl, mae'r byd, beth sydd wedi digwydd i'r byd? Does dim byd wedi digwydd i'r byd sydd yn wahanol I beth ddigwyddodd pan syrthiodd adda. Fe welwyd y pechodau yma ar hyd hanes y byd. Yr hyn I ni weld yw disgrifiad be mae Duw wedi dweud wrth I ni yn iair o bechod. A dim ond un ateb sydd i'r broblem yma. Ac mae yma o'n blaen am ni. Un ateb sydd i'r llygredigedd o'n rhesymu ni sydd o ganlyniad I bechod. Ac mae yma o'n blaen am ni. Wel, yn gyntaf, ni edrych ar bechod dyn. Yn ail, rhoddion Duw ac yn drydydd, goleuni Duw. Wel, yn gyntaf pechod dyn. Yn sicr I ni wedi cael prawf dyddiol fod gallu dyn I resymu wedi lygru, ni'n gwybod hynny. Sut nad yw dyn yn gallu edrych ar y byd presennol heb weld fod gair Duw yn wir? Mae'n anhygoel yn diwe. Ond y mwyafrif heb trafferthu ffeindio mas be mae gair Duw yn dweud.
Ond hyd yn oed y crefyddol yn gallu darllen gair Duw a methu i weld e. Ond mae gair Duw yn dweud yn eglur, yr hyn sydd wrth wraidd problemau dyn y byd. A'r hyn sydd wrth wraidd y cyfan yw'n pechod ni. Ac mae hyn yn peri holl ganlyniadau pechod sydd yn gweld o'n cwmpas. Ceir disgrifed o'r modd y bydd pechod yn parhau i ddinistrio dyn ar byd. A dyna a gafwyd. Ac eto, nid yw dyn yn cydnabod bod hyn yn bosib. Dyn nhw'n dweud, maen nhw mor ddall. Dyn nhw ddim yn gallu weld e. Ac ni'n gwybod mae mor bwysig bod ni'n deall. Os ni'n honni bod ni'n Gristnogion, bod ni'n deall hyn, bod ni'n gweld difrifoldeb y peth. Ac trwy ras y bydd yna rai sydd yn gwrando, sydd yn ei darluneb, yn dechrau dod i ddeall ac yn dechrau dod i weld bod yr ffaith bod yr holl beth yn mor gymysglyd yn ei meddwl nhw. Efallai mae oherwydd i pechod yw e. Dyna pam bod dyn yn chwilio am dduwiau i'w helpu trwy bywyd, ond duwiau o'i dewis nhw ac yn creu crefyddau sydd yn ei siwtio nhw. Dyna pam bod hyn yn digwydd. Maen nhw mewn tywyllwch. Dyn nhw ddim yn gwybod sut i helpu hunan. A dyn yn dyfeisio athroniaethau ar gyfer datrys pa bynnag broblem yn dod ar ei traws. Pi'n ei fod yn bersonol neu byd eang, ond yn methu tro ar ôl tro. Dywedwyd yn dod ar ôl yr ail ryfel byd cyntaf. Na fydd na dim byd o'r fath eto. Bod dyn wedi dod i sylweddoli, ac oherwydd hyn mae diwedd y rhyfeloedd oedd e. Ac o fewn chydig o fisoedd allech chi ddweud, fe ddaeth yr ail ryfel byd. Ac yna chi'n meddwl, sut gall hynny digwydd? Chi wedi gweld rhaglenni'n dod, mae yna nifer ohonyn nhw ymlaen, sydd yn dangos erchyllderau yr ail ryfel byd a'r hyn oedd yn digwydd. A'r creulondeb i'r Iddewon, a chi'n meddwl, sut gall dyn fod mor greulon tuag at un person heb sôn am filiynau ar filiynau, fwy o boblogaeth na Chymru dwywaith drosodd. Ac eto, i ni ar fi'n gweld yr un peth to, ond ydyn ni? Heb ddysgu'r un wers, ond dyw e ddim yn syni ni, fe ddylai fe ddim yn syni ni. Mae'r Beibl yn ddigon clir, dyma yw dyn. Mae dyn wedi dod mor fyr o safon Duw. Mae dyn wedi mynd mor bell o unrhyw ddatrysiad. Mae'n gwaith mae'r cyfan yn mynd i ni cael enghraifft yn Iago 1:13. Na ddyweded neb pan demtir ef gan Dduw ymtemtir. Canis Duw nes gellir ei demtio adrygau. Ac nid yw e'n temtio neb, ond nid yw hyn yn adlewyrchiad gwych o ddyn heddi. Dyw e ddim yn deall dim byd am Dduw, ac yn sicr nid yw yn deall dim byd am ei hun, a mae dyn wastad yn chwilio am esgus dros yr hyn mae e'n ei wneud yn anghywir. Mae'n chwilio i roi'r bai ar rywun arall trwy'r amser yn beio rywun arall. Ar ddiwedd y gan, beth yw e? Maen nhw'n beio Duw. Ond cyn hynny, fel ni'n gweld gyda Gadda, yr hyn a wnaeth e yn syth, ni'n gweld yn Genesis 3:12. Gwrandewch ar hyn. Ac adda ddywedodd, y wraig a roddais gyda mi, hi a roddodd i mi o'r pren, a mi a fwyteais. Mae yna ddoi peth erchill fyna. Mae yna ddau peth erchill fyna. I ni gweld i adda roi'r bai ar Efa, ei wraig, a mei demtio fe. Dwi e ddim eisiau'r bai hynna, mae'n beio Efa, mae'n beio ar wraig. Dwi e ddim yn cymryd y cyfrifoldeb dros ei bechod ei hun. Ond yn fwy na hynny, wrth raidd y peth, mae'n beio Duw. Gan mae Duw roddodd Efa iddo fe, betai yn atgoffa Duw, ti roddodd Efa i fi yn y lle cyntaf, ti roddodd y wraig i mi, a hi berodd i fi i bechu. Ac felly mae'n beio'r wraig, ond tu ôl y cyfan mae'n beio Duw. Mae'n dweud, mae Duw sydd ar fai. A dyna beth ni'n gweld fan hyn yn adnod 13. Na ddyweded neb pan demtir ef gan Dduw ymtemtir, canis Duw nes gellir ei demtio adrygau, ac nid yw e'n temtio neb. Ond mae dyn am feio rhywun, mae dyn yn beio Duw. Mae'n beio Duw am y rhyfeloedd, mae'n beio Duw am y newyn, mae'n beio Duw am pob math. Dyw e ddim yn cymryd y cyfrifoldeb dros ei hunan, dyw e ddim yn cymryd y bai arno fe hunan. Adnod 14, canis yma ymtemtir pob un pan ei tyner ef ac y llythiau gan ei chwant ei hun. Yna chwant wedi ymddwyn a esgor ar bechod. Pechod hefyd pan orffenir a esgor ar farwolaeth. Fy mrodyr annwyl, na chyfeilior nhw. Peidiwch a mynd ar goll yn eich rhesymu chi. Chi wedi gamddeall yn llwyr, chi'n beio Duw.
ac I chi ddim yn cymryd y cyfrifoldeb drostoch chi eich hun. Ac mae'r adnod yma mor wir ond nhw. Yr hyn a welwn yw marwolaeth. Y mae'r cyfan yn arwain at farwolaeth. Mae dyn yn farw ym mhob ystyr y gair ni'n gwybod. Yn sicr arweinydd pechod at farwolaeth corfforol. Ni'n gwybod hynny o ganlyniad I addag efan pechu. Fe ddath marwolaeth. Fe farwodd y corff yn y pen draw yn do. A dyna yw hanes dyn. Mae dyn yn marw. Mae'r corff yn dod I ben. Ac mae hyn o ganlyniad i'r cwymp nôl yn nechrau'r byd I adda I bechu. Ond gwelwn hefyd y dystiolaeth ynom ni ac yn cwmpas ni o'r farwolaeth ysbrydol. Nid yw dyn yn gallu gweld na deall dim am y gwir ysbrydol. Yn sicr, mae dyn mewn carchar tywyll di. Does dim cwestiwn am hynny. Fe ddaw at y cysgladau anghywir drwy'r amser. I ni'n gweld drwy'r amser os I ni'n edrych ar y newyddion. Trowch chi at unrhyw raglen newyddion a fe welwch chi drwy'r amser. Mae dyn yn dod i'r casglad anghywir. Dro ar ôl tro. Pan yn delio a materion ysbrydol a thregwyddol yn sicr. Ond hefyd I ni'n gweld gyda moesau. Dyma yw canlyniad dallineb ar farwolaeth ysbrydol. Mae'n sicr yn arwain at farwolaeth tregwyddol, ond I ni hefyd yn gwybod mae'n arwain at dywyllwch moesol. Mae dyn yn credu y gall gwella hi'n ddigon mwyn plesio pa bynnag ddiw sydd yno. Dyna beth mae dyn yn meddwl. Mae dyn yn meddwl y gallai rywsut blesio Duw. Dwi ddim yn gweld difrifoldeb I bechod, maint ei dramgwydd, mae'n wrthyn I ddiw, yn gwrthod yr angen am gosb I wenaid Nid yw yn gweld ei fod yn heiddi barn, mae'r sefyllfa mor drienus. Trienus yw cyflwr di. Mae'n erchill yn dweud, ond dwi ddim yn sioc I ni, dylai fe ddim bod yn sioc I ni. Dyma I chi ddisgrifiad fan hyn o dyn trwy'r amser yn chwilio roi'r bai ar rywun arall ac yn beio Duw wrth raidd y peth. Mae'n drienus, ond mae'n fwy drienus pan I ni'n meddwl yn ail am roddion Duw. I ni'n gweld pob roddiad Dionis a pob rodd perffaith oedd uchod y mae yn disgyn oddi wrth Tad y Goleuni, gyda'r hwn nid oes gyfnewidiad na chysgod troedigeth. Mae am I ni weld yn eglur fan hyn, nad oes dim drygioni o gwbl yn niw, nad oes hawl ganddo ni feio Duw am unrhyw beth. Does dim drwg yn niw. Nid oes modd gosod unrhyw un o'n pechodau ar Dduw. Does dim hawl dyn ni'n neud hynny. Nid ef yw awdur neu ffynhonnell pechod. Mae'n pwysleisio achos mae daioni llwyr perffeithrwydd yw Duw. Dyna be mae'n dweud wrth ni. Mae Duw yn ddaioni pur, yn berffeithrwydd. Fe yw ffynhonnell pob daioni. Pwysleisio daw pob rhodd da o Dduw, pob roddiad daionus, a pob rhodd berffaith oddi uchod y mae. Yn sicr fe welwn fyd sy'n llawn o roddion daionus Duw. I ni'n gweld yn sicr ond ydyn ni ym myd natur. Am fyd o brydferthwch sydd dal gennym. Mae yn anhygol, mae dal gennym. Mae'r byd dal yn brydfer. Be bynnag mae dyn wedi wneud, fod dyn yn ei bechod wedi achosi gymaint o ddrwg i'r byd, a mae dal yn berffaith. Mae'n anhygol. Meddwl am y rhyfeloedd sydd wedi bod yn y byd. Meddwl am y bomiau sydd wedi dinistrio yr holl adeiladau ysbrynydd. A siwr o fod, sawl tir, sawl cai, a sawl bryn, darnau o fynyddoedd. Ac eto I gyd mae'r gwair di tyfu nôl a mae'r dal prydferthwch. Dyna I chi rhyfeddod byd natur o'r byd mae Duw wedi'n creu o'r rhoddion yma. A mae Duw wedi rhoi môr I ni sydd yn gallu dod mewn a mas bob dydd, y llanw yn dod mewn a mas. Mae wedi rhoi I ni machlud hael mwyaf sblenydd I ni'n gallu cael. Mae rhai pobl yn cael machlud hael bob nos yn gallu weld a'r awyr yn troi'n bob math o liwiau amryliw. Mae wedi rhoi fath brydferthwch I ni, mynd I roi gymaint o bethau ni fwynhau, y ffrwythau a'r llysiau, a'r holl bethau yna I ni ei mwynhau. Digon I ni gallu cael popeth sydd yn angenreidiol I ni fyw yn fodlon ac yn iach. Mae wedi rhoi digon I ni cael meddyginiaethau a bob math o afiechydon. Nid yw yn anhygol meddwl yn bod gwyddonwyr yn gallu mynd i'r coedwigo trofannol yn gallu dod o hyd I bob math o bethau sydd yn dod â meddyginiaethau I ni.
Tybio ni fod yna bentwr bod dyn yn gwneud i orau glas i ddinistio'r cyfan a torri'r cyfan lawr. Meddwl am ba feddyginiaethau sydd wedi colli oherwydd dyn, ac eto gyd bod dyn yn beio Duw. Ond does dim i drwg yn dod o Dduw, mae e'n dda, pob roddiad oionis, a phob rodd berffaith, oedd uchod yma, mae wedi rhoi pentyra i ni o bethau bendithiol, ac i ni wedi gwneud ein gorau glas, mae e'n beth yn yr newyddion dydd ar ôl dydd nawr, bod rhaid ni anchub ein planed ni, achos i ni wedi gwneud gymaint o ddrwg iddi. I ni wedi gwneud gymaint o niwed. Ond neb yn cyfeirio at y ffaith, mae Duw wedi rhoi yr holl roddion yn yma i ni, ond i ni'n gweld ei ddaioni a'i roddion yn ei ragluniaethau. I ni'n gweld ragluniaethau Duw yn ein bywydau personol, yn hanes y byd. Mae e'n drigarog, yn darparu, yn rhybuddio, yn arwain. Ond am roddion, dyma be mae wir yn pwysleisio. Am roddion perffaith o ras a roddodd yn rhad i ni. Rhai nad ydyn ni yn heiddi y fath roddion. Dyma pwysles dyn yn ei chwant ei hun, yn ei bechod, yn ei feio o Dduw, yn ei chwilio am esgus trwy'r amser. Mae Duw trwy ei ras wedi rhoi rhoddion mawr i ni. Mae rhoddion y byd natur yn hyfryd a ni'n gallu mwynhau nhw, a fe ddylen nhw pwyntio ni at Grist. Ac mae wedi rhoi rhoddion i ni ragluniaethau, mae wedi goruwch lywodraethu, mae wedi arwain trwy rybuddion a trwy bob math o beth. Allwn ni ddweud hyd yn oed y salwch mawr diwethaf yma am ras Duw, am rybydd, a pobl yn beio Duw, os o'n nhw'n chwilio am rhywun i feio, yn dweud mae bai Duw bod pobl yn marw, ond eto i gyd allwch chi ddweud am ras bod Duw wedi rybuddio dyn, trowch ato fi tra bod cyfle. Ceisiwch fy ngwyneb i am ras, ac yn am ras yn chwilio am feddyginiaethau i'w rhoi i ni, i atal y salwch. Mae'n anhygol yn diwedd, a eto i dyn ddim yn gallu gweld y fath beth, ddim yn gweld llaw Duw yn y cyfan. Ond y mwyaf oll yw'r bendithion o ras ysbrydol. Yr rhain cymaint gwell na i roddion tymhorol, roddion sydd yn delio â'r broblem fwyaf o addag efa yn y lle cyntaf. Y broblem a ddaeth o ganlyniad i bechod ac i'r cwymp, yr hyn a ddath a chyflwynodd pechod i'r byd. I ni gweld fan hyn mae'r rhoddion yma yn delio gyda'n problem ni. Yr gogwydd cyson yma tuag at regoni ac at chwant y cnawd. Y broblem anferth o'n rhesymu llygredig ni. Nid yw dyn, sy'n pwrpas i ni trial dadlau gyda dyn? Dwi wedi trial yn ddiweddar, mae cael un trafodaeth, o dim pwrpas fy'n ymellach, a o'n i'n meddwl, dyw'r person yma, does dim rhesymu cywir i gael, mae e gyd wedi lygru gan chwant y cnawd. Mae'r rhaid i Duw i weithio ni cylon, mae rhaid i nhw cael yr efengyl. Dyna'r unig ateb i ddinas anfoesol a thywyll fel i ni'n byw ynddi, yr unig gobeith allech chi fod yn gwneud pob math o protestio ynglyn â pob math o bechodau, ond yr ateb ar ddiwedd y dydd yw'r efengyl. Yw'r rhoddion o ras Duw. Mae fel petai'r eglwys wedi hyn anghofio hyn. Mae hyd yn oed pobl efengyledd wedi anghofio mae'r ateb i'r broblem yw pregethu am Iesu Grist ar groes. Ac i'r ysbryd glân dod lawr. Ni fydd rhesymeg dyn yn newid dim ond i bai am ras Duw. Fe fydd dyn trwy'r amser yn dewis yr hyn sydd yn frwnt a'r hyn sydd yn ddrwg. Ac os yn dewis yr hyn sydd yn dda, ac yr hyn sydd yn ymddangos yn foesol, fe fydd e wedi lygru a balchder. Fe fydd y cyfan wedi ddinistrio gan bechod. Ac felly mae Duw yn rhoi o'r nef, o uchod, o Dduw, mae'n rhoi rhodd i ni. I ddelio gyda'r problem yma. I ddelio gyda'n cyflwr o farwolaeth ysbrydol, bod ni ddim yn gallu deall na gweld dim byd ysbrydol. Ac hefyd i ddelio gyda cynlyniad hynny sef y farwolaeth tregwyddol. Yr ofn y bedd. O dyna sydd oedd wraidd ofn y bedd, falle nad ydynt yn deall hynny, ond ofn y bedd yw bod hwn yn un cam o farwolaeth corfforol, canlyniad i farwolaeth ysbrydol ond mae'n arwain at y farwolaeth dragwyddol, ac mae'r bedd yn frawychus yn diwedd. Mae dod at y diwedd, ac dod at yr anadl olaf yn frawychus.
Hyd yn oed y rai sydd ddim yn gwybod dim byd. Mae yna rhywbeth sydd yn ei dychryn nhw i'r byw. Maen nhw'n teimlo fe. Maen nhw'n gallu dweud mae hwn yn erchyll o beth. Achos mae yna rhyw falle yn yr is-ymwybod yn y galon, maen nhw'n gwybod eu bod wedi cael eu creu ar lun a delw Duw. Maen nhw'n gwybod falle bod nhw ddim yn y pen yn fod yn cydnabod y peth, ond maen nhw'n ymwybod o fe fyddai yn dod wyneb yn wyneb a fy nghriawdwr. A dwi wedi wrthod trwy mywyd i, dwi wedi dewis fy mhechod, ac mae'r ofn, y farwolaeth tragwyddol yn afiach, yn erchyll. Ond dyma yw'r rhodd i ni'n cael fan hyn yn Iago, yw hyn fod Duw wedi rhoi rhodd i ddelio gyda hynny. Mae wedi rhoi rhodd i ddelio gyda'r rhesymeg llygredig marw, gyda'r farwolaeth ysbrydol, y farwolaeth tragwyddol. Effesiaid 1:3. Bendigedig fyddo Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist. Yr hwn a'n bendithiodd ni a phob bendith ysbrydol yn y nefolion leoedd yng Nghrist. Dyna'r ateb i chi. Mae Duw wedi rhoi rhodd i ni, wedi rhoi bendith i ni yng Nghrist. Mae'r cyfan yna, mae gyd yna. Mae wedi delio gyda'r broblem am roddion o ras. Fe anfonodd y tad y mab, Iesu Grist, sef yr rhodd mwyaf gwerthfawr oll, canis felly y caro Duw y byd. Fel yr rhoddodd fe ei unig anedig fab. Fel na choller pwy bynnag a gredon o ef, ond caffael ohono fywyd tragwyddol. Dyna i chi beth yw'r pob rhoddiad dionus a phob rhodd berffaith o ddichod y mai yn disgyn oddi o'r dad y goleuni. Dyna i chi'r rhodd fwyaf. Dyma yw'r ateb. Dyma i chi y datrysiad, y broblem anferth i ni'n bersonol ynddi ac yma'r byd ynddi. A dyma sydd angen i gyhoeddi. Nid ymgais dyn sydd yma i ddarganfod Duw, ond Duw yn rhoi rhoddion i ni mwyn ein hachub ni o'n pechod. Dyna yw gwir grefydd. Dyma yw'r broblem. Mae dyn yn chwilio am Dduw ac yn creu rhyw Dduw ac yn dod â'i syniadau am Dduw, ond mae yn y tywyllwch i ddechrau gydag ac yn mynd yn fwy yn y tywyllwch wrth iddo fe trio datrys y broblem. Ond gwir grefydd yw Duw yn dod at ddyn yn ei dywyllwch. Achos nid yw dyn yn gallu datrys y broblem. Dyna pam dath Iesu Grist. Fe ddath i agor ffordd i'r nefoedd. Fe ddath i dalu'r pris am ein hachubiaeth. Un rhyddhau ni o gaethiwed ac o dywyllwch. Fe ddath i ddarparu'r cyfiawnder i ni, achos rhaid cael perffeithrwydd. A doedd dim modd i ni wneud hyn. I ni ddim yn gallu bod yn dda hyd yn oed, heb sôn am fod yn berffaith. Ond fe ddath Iesu Grist fel ein cynrychiolydd. Fel mae Adda yn ein cynrychiolydd ni fel dynion, ac fe ddath pechod trwy ef, mae Iesu Grist fel ein cynrychiolydd wedi dod a chyflawni'r gyfraith, ac wedi ei wneud yn ein lle ni. Mae wedi bodloni'r tad. Fe ddath Iesu Grist i faddau ein pechod. Dyma'r problemau ni'n gwynebu. Lle chi ddychmygu nawr petai, fi'n siŵr bydd yna sawl oedfa, dwi'n mynd gweld faint byddai'n neud hyn, byddwn ni'n tybio'r mwyafrif llethol, byddwn nhw'n meddwl, beth yw problemau cymdeithas heddi? Beth sy'n mynd o'i le o fewn cymdeithas heddi? Ac yna pwnc y bregeth, neu'r neges, neu'r drafodaeth, neu'r ddrama o fewn y capeli fydde, a fydden nhw'n dod â rhyw broblem cymdeithasol sydd yn digwydd. Falle un mawr byd eang fel y rhyfeloedd yma. Neu falle newid mewn ambell i wlad. Neu falle atgasedd. Neu falle creulondeb. Pob math o bethau. A mi fydde dyn yn dod at ei gilydd ac yn trio datrys y broblem. Ac eto i gyd, dyma beth sydd eisiau ni gwybod sut mae modd maddau'n pechod ni. Sut bod na fodd i ni'n golchi'n enaid yn lan. Ac i ddweud oedd pobl fe ddath Iesu Grist mwyn i ni cael ein golchi'n lan, mwyn i ni cael ein maddau, mwyn i ni cael ein mabwysiadu i'w deulu ef, ein bywhau ni o gyflwr o farwolaeth trwy'r ail enedigedd, bod yr Iesu wedi dod, a fod yr ysbryd glân yn dod ac yn plannu hedyn sancteiddrwydd yn ein heneidio ni. Dyna beth sydd angen i bobl i'w hybod, ac fe nath Iesu Grist hyn o sydd yn angen reidiol. Trwy ddod fel ein cynrychiolydd, i gadw'r gyfraith, i gymryd y gosb, i gymryd y farn, i ddiodde'r farn, a di gofaint y tad yn ein lle ni. Fe nath Iesu Grist dod fel yr rhodd fwyaf gwerthfawr.
Mae'n disgrifio fe'n diwedd pob rhoddiad Dionis, a phob rhodd berffaith oedd uchod yma, yn disgyn oddi wrth Tad y Goleuni. Mae dal yn berthnasol heddi, mae dal yn wir heddi i gymdeithas fel ni, i rai fel ni. Wel, yn drydydd ac yn olaf, goleuni Duw. Mae'n dweud fan hyn, mae'r rhoddion yma, y rhoddion perffaith yma'n disgyn oddi wrth Tad y Goleuni. Gyda'r hwn nid oes gyfnewidiad, na chysgod troedigedd. O fe ddaw yr holl roddion yma o'r nef o Dduw, o Dad y Goleuni. Mae'n dweud wrthon ni, mae hwn mor bwysig, mae fe yw awdur ffynhonnell pob goleuni. Fe a greodd yr hael, y lleuad, y ser. Ac os mae Duw a greodd yr hael, y lleuad a'r ser, rhaid bod e'n fwy ysblennydd na'r rheini hyd yn oed. Mae rhaid fod ei oleuni fe gymaint mwy na'r hael, y lleuad a'r ser. Mae'n sawl ffordd. Mae uwchrain oll, gan mae ei creodd nhw, ydy mae'n wir, ond mae'n fwy i weld fan hyn. Mae goleuni yr ysgrythyr, yn yr ysgrythyr yn cyfeirio at oleuni y gwirionedd. Dyna be mae hwnna'n golygu. Mae yna wirionedd, mae yna wybodaeth dwyfol, mae yna oleuni sancteiddrwydd yma yn y goleuni y disgrifir fan hyn. Fe allwn ni ddysgu mwy am Dduw, fe allwn ni ddysgu am sancteiddrwydd, fe allwn ni ddysgu sut allwn ni ddatrys ein problemau ni heddi. Duw sydd yn dangos y ffordd, dyna beth mae hwnna hefyd yn helpu ni ddeall. Duw sydd yn dangos y ffordd i'r enaid tuag at Grist, tuag at sancteiddrwydd. Mae goleuni ei berson sydd yn peri ni weld a deall ei air. Nid yw dyn yn mynd i ddeall gair Duw heb goleuni Duw. Does dim syniad gan ddyn, does dim gobaith gan ddyn i ddeall unrhyw beth am ei foesau neu anfoesoldebau heb oleuni Duw. Dyna chi bwnc arall i gyfarfod gweddi. Na fydde dy oleuni di yn llywyrchu. Na fydde fe'n goleio yr enaid. Na fydde fe'n dangos gwirionedd yr ysgrythyr. Iesu Grist wedi dweud ei hun yna llefarodd yr Iesu. Goleuni'r byd ydw i fi, yr hwn am dilyno i ni rodio mewn tywyllwch eithir fe a gaiff oleuni'r bywyd. Fe yw'r goleuni. Iesu Grist yw'r unig goleuni. Am ras, am gariad, y darparodd, fe roddodd yr hodd mwyaf gwerthfawr i ni. Fe ddangosodd i ni trwy ei oleuni ein pechod, fe ddangosodd i ni ein heiddiant, ond yna fe ddangosodd i ni'r ffordd y darparodd i'n hachub o'r fath gyflwr druenus. Fe di'r rhoed ei fab. Fe roddodd addewidion i ni. Mae'r addewid yma'n bwysig. Grandewch ar yr addewid yma. Falle fy hoff adnod. Ioan 6:37. Yr hyn oll y mae'r tad yn ei roddi mi addaw at y fi, ar hwnna ddel at y fi nisbwriaf efallan ddim. Mae'r ffaith bod Duw yn rhoi addewid mor bwysig. Mae mor bwysig i ni gofio'r addewidion, a mae yna bentwr addewidion, mae yna gannoedd ar gannoedd ar gannoedd o addewidion i'r pechadur i ddod at Grist. Ond gwrandewch ar yr adnod y testun, achos mae addewidion yn bwysig ar sail adnod y testun. Pob rhoddiad Dionis a phob rhodd berffaith oedd uchod yma yn disgyn oddi wrth Tad y Goleuni, gyda'r hwn nid oes gyfnewidiad na chysgod troedigaeth. Hynny yw, nid oes newid gyda Duw. Mae Duw yn aros yn gyson. Hynny yw, mae Duw yn ddigyfnewidiol. Am wers mae'n ei roi. Be mae'n droed i ni fan hyn yn y cyd-destun yw yn ysblander a mawredd goleuni a ddaw o'r hael a'r lleuad a'r ser, ond ydych chi'n meddwl mae'r hael, ac mae'r hael yn llywyrchu, chi ddim yn gallu edrych ar yr hael, mae mor bwerus, mae'r ysblander yn anhygol, mae'r gres, mae'r goleuni yn anhygol, ond mae yna broblem gyda'r hael. Mae'r hael yn amrywio yn ei safle, allwch chi ddweud, ac felly yn peri cysgodion. Ac mae'r cysgodion yn amrywio ar adegau gwahanol o'r dydd ac ar adegau gwahanol o'r flwyddyn. Ond nid felly gyda Duw a'i oleuni fe. Y mae e'n pwysleisio fan hyn fod goleuni Duw wastad yn gyson.
Mae e wastad yr un peth. Dwi ddim fel yr haul. Mae'r haul yn amrywio. Mae'n gallu newid. Mae yna gysgodion ac aradegau gwahanol. Ac felly chi ddim yn gallu dibynnu a dweud, wel, fel hyn fydd e. Fe all bob math o bethau ymharu ar goleuni'r haul. Fe all gwmwddod ac ymharu ar goleuni'r haul. Ond does dim byd yn ymharu ar goleuni Duw. Wrth arparu oedd aioni, nid oes byth cysgod tywyll, gan y byddai hyn yn dangos newid yn ei safle fel yr haul. Ond mae Duw yn uwch na'r haul. Mae Duw yn ddigyfnewid. Am oleuni, am ogoniant, am ryfeddod felly I addewid. Dyma'r wers fan hyn. Os yw Duw yn addo, dyw e ddim yn gallu newid. Mae e'n ddigyfnewidiol. Mae oleuni fe uwch yn well, yn fwy rhyfeddol, mwy gogyneddus ar haul. Mae e mor rhyfeddol, ond un beth sydd yn gwbl rhyfeddol amdano fe, dyw e ddim yn newid, dyw e ddim yn gallu achosi cysgod. Mae e'n ddigyfnewidiol. Ac felly mae pob addewid y mae Duw yn rhoi I ni yn ei air, dyw e ddim yn gallu newid I feddwl. Dyw e ddim yn gallu gweld y siom yn omni, yn ein crwydro cyson a ffôl, yn ein troi I bechod mor aml, yn ein angrydiniaeth ac yna newid I feddwl. Dyw e ddim yn gallu newid I feddwl. Dyw Duw ddim yn gallu edrych arno ni ac yn meddwl, wel, dwi wedi caniatáu I hwn neu hon I glywed yr efengyl sawl gwaith ac felly dwi'n mynd I newid fy meddwl. Dwi ddim yn mynd I achub pob un a ddaw ata fi. Dyn nhw ddim yn heiddi fe. Fe gafon nhw gyfle fel plant I ddysgu amdano fi, a dyn nhw ddim wedi manteisio. Drychwch ar Gymru. Fe gafodd Gymru diwygiadau ar ôl diwygiadau, canrifoedd o ddiwygiadau. Ac edrychwch be maen nhw'n wneud nawr ar draws eu trefi a'i dinasoedd, yn codi dwrn fyny at Duw. Edrychwch nhw ar y sil, yn deffro yn y bore, yn hwyr yn y bore, ac yna cael prynhawn bach o orffwys gyda tradlan, ac yna gyda'r nos yn paratoi fynd i'r gwaith y bore wedyn. Heb ystyried y sabath o gwbl, heb ystyried fy ngairi, ond edrychwch be gafon nhw yma yng Nghymru, fe gafon nhw'r holl fendithion yma yng Nghymru, ac yna fyddech chi'n gallu dweud hyn, fe all y Duw dweud, wel, dwi'n mynd I newid fy meddwl, dwi'n mynd I newid fy efengyl, dwi ddim yn mynd I caniatáu I Gymru fach cael yr efengyl. Dwi ddim yn mynd I caniatáu yr un Cymro I ddod ata fi ac I alw am faddeuant ac y byddai madden nhw, achos dwi wedi cael digon arnyn nhw a'i anghrediniaeth nhw. Na, dwi ddim yn bosib. Dyw e ddim yn bosib. Dyw e ddim yn bosib I unrhyw blentyn sydd wedi cael ei eni ar eilwyd Cristnogol, sydd wedi dewis y byd ar anfoesoldeb, ar meddwdod, ar holl troi cefn ar Dduw, ac wedi byw 20, 30, 40, 50, 60 o flynyddoedd mewn llwyr anghrediniaeth, ac yna cael ei wrthod. Dyw e ddim yn bosib. Dyw e ddim yn bosib. Mae Duw wedi dweud ar hyn oll y mae'r tad yn ei roddi mi a ddaw ata fi, ar hwn a ddel ata fi, hyd yn oed os maen nhw wedi byw bywyd a fradlon am 70 o flynyddoedd. Ar hwn a ddel ata fi, nes bwria fe fallan hyn. A mae rhaid I Dduw faddau. Mae rhaid iddo fe achub. Mae rhaid iddo fe golchi ni'n lan. Pam? Mae e'n ddigyfnewidiol. Mae ei oleuni fe gorywch yr haul a'r lleiad a'r ser. Mae e mor llawn ysblander. Mae e'n llawn rhyfeddod. Mae ei roddion yn berffaith. Ei rhoddion o ras. I rai sydd ddim yn heiddi fe. I rai sydd a'i rhesymu nhw yn llawn llygredd. Ond beth am yr rhai hyn sydd yn arwain i'n gwlad ni? Beth am y rhai sy'n caniatáu y deddfau yma ac sydd yn hybu anfoesoldeb ac yn hybu yr holl agor dwylo I bob math o bethau? Wel, yn ôl be dwi'n deall o ras Duw, os daw'r rhain yn edifeirio at Grist, fe fydd maddeuant. Beth at lofrydd yn y carchar? Beth at y carcharau sy'n llawn o bobl? Oes maddeuant iddyn nhw, yn ôl be dwi'n deall o air Duw, y mae Duw yn ddigyfnewidiol. Ac felly pa mae Duw yn rhoi addewid, syml, os dewch chi at Grist
yn waglaw, yn edifar, a chyffesu eich pechod, fe fydd yn maddau'r cyfan. Dyna i chi'r Efengyl. Ni all Duw addasu ar ei air. Mae'n amhosibl iddo fe ddweud celwydd. Mae'n amhosib i Dduw i addasu ar ei air. Mae e wedi rhoi ei air, a dyw e ddim yn gallu newid. A ddawodd y byddai'n achub pob un a ddaw at Grist. A pob un a ddaw at droed y groes. A ddawodd na fydd damnedigaeth i'r sawl sydd yng Nghrist. Dyna mae'r addewid yma, mae'r adnod yma mor bwysig i'r Cristion. Mae'n gwybod os dwi wedi bod at droed y groes, os dwi wedi derbyn y maddeuant, os trwy ras mae'r arglwydd wedi gweithio yng nghalon ni. Hynna hyd yn oed pan dwi'n ei adael y lawr. Unwaith dwi yng Nghrist, wastad yng Nghrist, nid oes damnedigaeth i'r sawl sydd yng Nghrist. Ac felly mae yna'r fath hyder yn does. Ond nid oes felly gennym achos i ddyrchafu enw ein Duw, gorywch pob enw arall. Ond ni ddyle bob Cristion fod yn ymgynnull yn hir arglwydd, gymaint a sydd ffosib i ganu ei glodydd. Ond ni ddyle hwnna fod yn wir. Ond ni ddyle fod y saint yn dod i ganu clodydd, diolch i ti, yr holl alluog Dduw, am beth? Am yr Efengyl sanctaidd, am yr hoddion perffaith yma, am dy ras tuag ato ni, am dy gariad tuag ato ni, yn rhoi Iesu Grist i rai fel ni, a bod a ddewidion di yn ddi-gyfnewidio, dy fod ti yn rhoi cysur i'r enaid. O, mae yna gymaint o reswm gyda ni i ddod i geisio i wyneb a ni ganu glodydd. Felly dewch ato. Os oes yna rai o'r diwedd sydd wedi dod i weld nid trwy berswad unrhyw un, ond trwy waith yr Ysbryd Glân wedi agor llygad yr enaid. Ac o'r diwedd maen nhw'n dechrau gweld eu pechod. Dewch at Grist. Cyffeswch, edifarhewch a chredwch. Pam? Oherwydd fod pob rhoddiad Dionys a phob rhodd berffaith oddi uchod ymai yn disgyn oddi o'r Tad y Goleuni, gyda'r hwn nid oes gyfnewidiad na chysgod troedigedd. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr Efengyl, yn diolch am dy ras, am yr hoddion yma, am dy gariad yn rhoi yr arglwydd Iesu Grist i ni. Te'r gweithio yn rymys yn ein plith unwaith eto. I ni'n gofyn i ddod trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch i ni orffen ein gwasanaeth drwy ganu'r emyn 179. Mae carcharorion angau yn dianc o'i cadwynau a'r ffordd yn olau dros y bryn o ddyfnder glyn gofidiau. 179 gyda sefyll i'w chanu.
bydde di ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth.